ya no me quiero morir, tampoco que se me muera mi vieja, pero que va si el destino es así. Los caminos de la vida no son como yo pensaba, como los imaginaba, no son como yo creía. Los caminos de la vida son muy difíciles de andarlos, difícil de caminarlos, yo no encuentro la salida. Y así suena el sentimiento de la tropa vallenata. Ay, mamá, Con todo mi amor, para mi mamá, ¡upa! uno sabe que la vida de repente ha de acabarse, y uno espera que sea tarde, que llegue la despedida. Un amigo me decía, recompensaré a mis viejos por la pieza que me dieron, y no le alcanzó la vida. Por eso te pido a ti, mi Dios del cielo, para que me guíes al camino correcto para mi viejita linda compensar, para que olvide ese mal de sufrimiento y que de ella se aparte todo el tormento que para criarnos tuvo que pasar. Viejita linda, tienes que entenderme, no te preocupes, todo va a cambiar. Yo sufro mucho, madrecita, al verte necesitada y no te puedo dar. A veces lloro al sentirme impotente, son tantas cosas que te quiero dar, y voy a luchar incansablemente porque tú no mereces sufrir más. Los caminos de la vida no son como yo pensaba, como los imaginaba, no son como yo creía. Los caminos de la vida son muy difíciles de andarlos, difícil de caminar.